Luego de la reciente publicación de un reportaje acerca de la no ocurrencia de una anomalía sísmica en el territorio cubano y la región del Caribe hasta el mes de febrero, publicado en la televisión de Santiago de Cuba y el medio digital de este canal, páginas no oficiales utilizaron de manera malintencionada la información ofrecida por el doctor en ciencias Enrique Arango, director del Servicio Sismológico Nacional, procurando así inquietar a la población ante una supuesta alarma de tsunami. Ante este degradante hecho, correspondiente solo al actuar de quienes dicen ejercer un periodismo veraz e inmediato, nuestro equipo de prensa volvió nuevamente al Servicio Sismológico Nacional y estas son las declaraciones. El Servicio Sismológico Nacional reitera que en estos momentos hay una estabilidad sísmica en todo el archipiélago cubano, que no hay ninguna anomalía sísmica y que no se ha emitido ninguna alerta de tsunami para el norte del Caribe y el territorio cubano. Que lo que expresamos anteriormente está relacionado con la conformación de un sistema de alerta de tsunami como parte de un proyecto binacional entre República Dominicana y Cuba, donde también participa Jamaica, que consiste en la conformación de ese sistema con la instalación de estaciones mareográficas en Baracoa, aquí en Santiago de Cuba, y que para en caso de que ocurriera una anomalía del mar, se registrara y se avisara al Estado Mayor de la Defensa Civil. Pero no implica que en estos momentos exista una alerta o una alarma de tsunami. En caso de que existiera alguna situación anómala, quien se encarga de emitir la alerta es el Estado Mayor Nacional de la Defensa Civil. La información que genera nuestra institución es una información pública, es decir, toda nuestra población o incluso en el exterior pueden acceder a nuestra página web y conocer qué terremotos estamos registrando en ese momento, qué cantidad de sismos estamos registrando, cuáles son esas zonas. Incluso existe una APK que pueden descargar desde esa web y ver en sus teléfonos móviles, darle seguimiento a cómo evoluciona la actividad sísmica. Es decir, no es información secreta, es información pública. Es información que es interpretada por especialistas continuamente para en caso de que tengan que tomar las medidas pertinentes, así se haga. Siendo así, es importante recordar que la no ocurrencia de una anomalía sísmica hasta estos momentos no indica que la población no se mantenga preparada y alerta, pues ya se conoce que los eventos sísmicos no son predecibles y que dadas las características de Santiago de Cuba, es la provincia con mayor riesgo sísmico en el país. En el caso de un terremoto, como siempre hemos dicho, es imposible predecir si va a ocurrir mañana, la semana próxima o en un momento determinado. Lo que en este caso lo que se hace son medidas de mitigación, es decir, se investiga para conocer qué va a ocurrir en caso de un sismo de gran intensidad y entonces se toman las medidas para que en caso de que ocurra los daños sean lo menor posible. Algunos de estos sitios incluso referenciaron que la publicación de este material había sido suspendido de la página del sitio oficial de la televisión en Santiago de Cuba, lo cual es otra falacia. Acciones como estas solo resaltan las claras intenciones de desestabilizar y sumar criterios inapropiados de quienes muchas veces, sin consultar otras fuentes de información, se dejan manipular haciendo uso de las noticias falsas, también conocidas como fake news, manejadas a caprichos de los mercenarios de la información en las redes sociales. Los medios cubanos no se rigen por artimañas comunicativas para ganar público, sino que mantienen los principios éticos de una prensa comprometida con el pueblo, que a fin de cuentas es el único y verdadero protagonista. En Santiago de Cuba, Esperanza Castellanos Cabreja, Sistema Informativo de la Televisión Cubana.